Kei te rere ngā māharahara i roto o Waikato-Tainui i te whakatau a Kīngi Tūheitia kia panaia atu e ia te toihau o Te Kauhanganui a Tānia Martin. He mea turaki a Martin inanahi nā tana whakahē atu i ngā whakapaunga pūtea a te uepū o te iwi, arā, a Te Arataura. Heoi tērā ētahi e mea ana kāore he mana o te Kīngi ki te pana i te toihau o Te Kauhanganui. Anei te pūrongo a Roihana Nuri. Ko ia te kīngi o te ao Māori, engari ko tāna noho mai hei kaiwhakahaere i ngā take a tōna ake iwi, he take anō tērā. Kotahi ko te kīngi o te kīngitanga o te motu. E rua ko te arikitanga o Waikato. Ko te arikitanga o Waikato nā te iwi, nā tōna iwi, ngā tūpuna mai rānō. Ko Mamae Tākerei tētehi mema nō mua i Te Kauhanganui, engari i tangohia ia i tōna kaha ki te wero i ngā whakahaere o te iwi. Hei tāna, koinā hoki te take i tangohia e Kīngi Tūheitia te heamana o Te Kauhanganui inanahi. Te tino take kia kore e kite te iwi te āhua i pau ngā pūtea ki whea, te āhuatanga o te mana Kei a rātou kē, kua takahia e rātou te mana o te Kauhanganui. Engari kei te whakahēngia tēnā kōrero e Tūkuroirangi Morgan i tohua i te rā nei hei māngai mō te Kīngi. Mai noa, mai noa tēnā mana e tuku mai, mai i ōna tūpuna tatū iho ki a ia. Tērā te kōrero a Kīngi Tāwhiao e mea ana kia mau ki te ture, te whakapono me te aroha. Engari ināianei kei te huri te au o te awa o Waikato, he tukituki kei te haere i waenganui i a Kīngi Tūheitia me tana iwi. Ahakoa te tukituki, e ai ki te heamana o mua o Te Kauhanganui, kāore i te tika kia tōia mai te Kīngi ki ngā taukumekume a te iwi. Kei te nui te hē, ki tāku titiro. Kei ngā ture te turakitanga o tētehi o roto o Te Kauhanganui. Ina pō e ono ngā marae o Rāhui Pōkeka i whakaū i tā rātou tautoko mō Kīngi Tūheitia. Ko tā rātou whakatau, ahakoa he ture tā Te Kauhanganui, he tikanga anō tā te Māori. Ā, te āhua nei, ko te tukituki o ēnei mea e rua te raruraru. Roihana Nuri, Te Karere. Ahakoa ēnei raruraru kua pā atu nei ki te iwi o Tainui, me kaua tātou e wareware ki ngā mahi pai kua mahia e te iwi me ōna uepū pakihi i roto i ngā marama tata nei. Koirā te whakatau a Nanaia Mahuta, māngai tōrangapū o Hauraki Waikato. Kei Kirikiriroa a Nanaia e tatari mai ana, tēnā koe Nanaia. Tēnā koe Scotty. He aha ōu ake maharahara? Ā, ki tāku nei rongo, ki tāku nei titiro, mena kāre i aro mai ngā whakaaro o Te Arataura ki ngā pātai, ki ngā hiahia o ngā marae kei runga i te kauhanganui, he raruraru kei te toi. Ki ō whakaaro, he mana tō te Kīngi ki te pana i a Tānia Martin? He mana tō te Kīngi tu atu i te kauhanganui. Ā, ko tēnei raruraru i puta mai i waenganui i te kauhanganui me ā rātou nei momo pātai e pā ana ki ngā whakahaeretanga o Te Arataura. Ā, ki ahau nei, ā, kia noho tahi te kauhanganui me Te Arataura ki te, ki, ki te kimi whakautu ki aua pātai. Pai ki te pātai kia mārama pai ai te katoa o ngā mema o Te Kauhanganui, heoi anō te iwi hoki. Nō reira, e mea ana koe e tika ana kia āta tirotiro, kia āta arotake rānei i ngā whakapaunga pūtea a Tainui? Āe, pai ana te pātai i ngā pātai, ā, ko, ko te mōhio anō hoki mātou kua puta mai te rīpoata ā-tau ā-iwi, ā, ā, kei reira ngā tatauranga, ā, me kī ngā rīpoata e pā ana ki ngā mahi a Te Arataura, ā, e pā ana ki ā mātou nei iwi hoki. Mena he pātai i puta mai i, i taua rīpoata, āe, pai ki te pātai. Ā, ko te mea nunui kia whakahoki pai, kia whakautu pai, kia mārama pai ai, ā, te iwi. Hei tā ētahi, he tautohe tēnei ara ake nei i waenganui i te iwi me te Kīngi. Me te aha, e hia kē nei ngā marae o roto o Rāhui Pōkeka kua whakaū i tā rātou tautoko ki te Kīngi. E mea ana koe, ki a koe, ki tāu titiro rānei, ka pūmau tonu te tautoko a te iwi whānui o Tainui i te Kīngi? Oh, he, he, e pāpouri ana mena ka noho wehewehe te upoko ki te tinana ana te tinana ki te upoko. Ā, ko tēnei tūāhuatanga, he āhuatanga i tupu mai kei waenganui i ngā mahi a Te Arataura, mā rātou anō hei whakatika, mā rātou anō hei tutuki ngā wawata, wawata o ngā marae kei waenganui i a mātou nei, ā, ngā whakakitinga a te Kīngi, kia whaka, ā, kotahi, ā, tātou. Ko te mahi o tō tātou nei Kīngi hei kawe i tērā o ngā taonga nunui, te whakakotahi i a tātou i raro i te mana Māori motuhake. Koina tana mahi. Kia ora rawa atu koe Nanaia, kei hea mai he kōrero i tua atu i tēnā hei whakakapi ake i tā tāua kōrero. Tēnā koe. Kia ora.